Hei tēnei Rāhoroi ka tū te tukina i waena i te kapa Ōpango me te kapa Springbok i te whiringa whakamutunga o te whakataetae Ipu o te Ao mō te wā tuatahi nō te tau 1995. Nā te kapa Springboks taua kēmu i wikitōria. Hoi anō, ko te whaea Aaron Smith rāua ko Dane Coles i tēnei wiki, kia wehe toa atu ai rāua i te kapa Ōpango. Kei a Shakayla Alapaki Andrews o Tahu News tēnei pūrongo. Kua tau mātou ki te wiki whakamutunga o te Ipu Whutupōro o te Ao, ā, e tukituki kau ana te Kapo Ōpango me Āwhirika ki te Tonga ki te mura o te ahi hei tēnei Rāhoroi. E mimi tonu ana ngā kaitautoko i ngā tiriti o Parī, ā, i tūtaki mātou ki tēnei ika ā-whiro nō te Kapo Ōpango a tana umanga i te tāone nui nei. E mōhio pū ana a tana umanga i ngā taumahatanga kia tākaro te kapa o Āwhirika ki te Tonga. I think the key things really is just to make sure we don't, you know, and I've talked to a few of the players and the staff and try not to get too far ahead of yourself, you know, not play the game too early, don't think about, you know, how it's going to go. Uh, you just take every day as it comes, enjoy it. He pakanga nui kei mua i te aroaro mō ēnei kaitākaro a mua, Kia rite ai mō tēnei kēmu whakahirahira. Oh, accuracy is a big part of discipline. Like, I think we often you talk about discipline, but you know, reality is it's just you've got to be accurate. Discipline can mean you can be sometimes a little bit passive as well. And this contest, uh, this contest is going to be a title fight. It's going to be um, huge, and um, accuracy and momentum shifts are a big part of it. Mō ēnei ika ā-whero, pēnei i a Aaron Smith rāua ko Dane Coles, koinei te kemu whakamutunga i roto i te poraka pango. Well, you've just got to see what they've done. Um, you know, they've all won uh, World Cups before. Uh, I think their legacy is going to be huge uh, for what they've done. And obviously not just in World Cups, but, you know, what they've done to get here. You know, they've, they've stood the test of time, which is, which is a tough thing in itself. You know, different coaches, yet they've still made, been able to make sure that their name's um, on that list every time, whether it's a new coach or not. And that, I think that's a testament to their ability, uh, their adaptability as well. Heoi anō, e rite ana ēnei ika tauhou ki te whakakī i ngā pūtu. There's a few leaders in the team that, you know, it's going to be their last sort of um, game in the jersey, so it's a big, it's a big, um, big game for, uh, for us and even the other players who are staying, knowing that we want to we wanna send those boys out on a high, you know, how, mu how much they put into the jersey. Uh, we're standing on their, on their um, what's that quote? It's uh, standing on the shoulders of giants. And I think it's they, they're the ones. You like that? Yeah, you like that? Yeah. Yeah, so I think um, we got to give a lot back to them. And um, Nuggy, Aaron Smith, he's been at the head of the team for, for years now. Nā, he matapae mai i tēnei manukura nō te kapa o Pango. All Blacks win, obviously. You know, that's what we're all here for. Uh, it's going to be tough. Um, I don't think it'll be as uh, free-flowing as we've seen. You know, it'll be a good game. Like a very physical game. I don't think it'll be a high-scoring game. Well, I hope not. You know, because, you know, we'll see them bash each other up. I'm sure that's what will happen. Nō reira, ko wai ka mōhio, ko wai ka whakakanohi te tīma ki te matawhaura nui, ā, ka tauākītia e te tīma te rārangi ingoa hei ngā rangi e heke mai ana. Ko Shakayla Andrews Alapaki tēnei, atu i Parī, Tahu News.